To thank special friends and the following sponsors: Ms. Larina Flores of Quebec, Canada, Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador, Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal, and Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii, Miss Charity Lianes of Porterville, California, Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok, and Miss Lorely Baldoria of USA, CJ of Baguio, Pacific Star International Employment Agency, para kadagiti kayat na agubra sa Jebalasyo Taaw, kas kuma Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, ken Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabella Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabella, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabela Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City Isabela, in front of Northeastern College. With POEA license 234-LB-110518-R, we don't collect fees. Beware of illegal recruiters. Pacific Star International Employment Agency. Special thanks to Rainier's Private Resort located at Purok 3, San Sebastian, Ramon, Isabela, in front of San Sebastian Integrated School. Come and enjoy the following amenities: private pool with big cabana, KTV room, wash area, grill area, air-conditioned kubo, and the whole villa. Rainier's Private Resort, and for inquiries and reservations, please call 0955-573-9706 or visit their Facebook page. Rainier's Private Resort. Adda kami Manen dito 104.9 XFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors: Ms. Larina Flores of Quebec, Canada, Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador, Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal, and Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii, Miss Charity Lianes of Porterville, California, Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok, and Miss Lorely Baldoria of USA, CJ of Baguio, Pacific Star International Employment Agency, para kadagiti kayat na agubra sa Jebalasyo Taaw, kas kuma Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, ken Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabella Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabella, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabela Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City Isabela, in front of Northeastern College. With POEA license 234-LB-110518-R, we don't collect fees. Beware of illegal recruiters. Pacific Star International Employment Agency. Special thanks to Rainier's Private Resort located at Purok 3, San Sebastian, Ramon, Isabela, in front of San Sebastian Integrated School. Come and enjoy the following amenities: private pool with big cabana, KTV room, wash area, grill area, air-conditioned kubo, and the whole villa. Rainier's Private Resort, and for inquiries and reservations, please call 0955-573-9706 or visit their Facebook page. Rainier's Private Resort. Adda kami Manen dito 104.9 XFM Santiago City would like to thank special literatura ng Ilocano, babaeng sa miwing itipuso, sonata ni Ilocano. Karubada kami, adda kami, manen nga FDD, amang liwliwak ken nagpakatawa. Mangkumpleto ti Domingo, bayat ti panagim inanayo, kabayatan nagpipinate, tay nga Ilocano.
Okay, abo, it's the 4th day of August. Ayan, good afternoon everyone. May sama na po nga programa. Iyag na kiti pagayam yo. Manong June Seriales together with John Mark Pastor. Dahil lang po numero ng programa Adda kami Manen. Dito yung 104.9 XFM Santiago City. Exciting! It's really an Banking! Orno sama. Yeah, it's really an exciting day for us, ladies and gentlemen. Talaga, yan, sige, lalingam. Exciting day for us. Ta ngamin, may sa kadagiti pagayami is celebrating her birthday today. Here in the Philippines. Yeah, ata, dito makita dito screen. She's Manang Lorely Auntie Baldayan. Lorely. Happy birthday, Auntie Lorely, here in the Philippines. Ngam damdaman talaga nga birthday mo dito California. Happy birthday! Nga rod, tawagan tayo 5-8 at ay umuna nga kumablao kanya na. Gumatang katiagas ni Ajang kung na ni ba? What? You see? Si Kaman ti makipag... She's in another call. Baka tawagan na ng Auntie Lorely. Wait. Yeah. Damdaman tong orden. For the meantime, kantaan ta pa iso na iti. Happy birthday! Song. Okay, nga rod. Happy, happy, happy birthday. Happy, happy, happy birthday. Happy, happy, happy birthday. Happy birthday, Lorely. One more Auntie time. Lorely. Happy, happy, happy birthday. Happy, happy, happy birthday. Happy, happy, happy birthday. Happy birthday, Lorely. Okay, once again from the 4-decade Duwa Manang, happy, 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 happy birthday. And kung na ni Bayo Joseph, RJ Tampayan, hello worldwide. And Jerlyn Peter watching from Baguio Baguio City. City. Lizelle Frias Castro, Mami Carmen, and MJR Cooper na imbag nga yo karoba. Yung pagkamalaw mata. Siguro. Yeah, sige man. Sige di mga kadro di malum. Once again, adito screen. Happy Yeah. birthday, Manang Lorely. Kaya aja tawagan ta nga, still busy maybe? Yakam mo. She's in another call. Wow, you made me cry, June and Jim. Thank you so much. Truly appreciate you so much. Kuna ni Manang Lorely. Ngem, wait! Nakakutsa ba mi ni Auntie Norma nga tumawag kami kung nami ko. She's in another call. Ante, hindi tamat-amot yung number na. Okay. Anyway, anybody? Anyway, the number to dial 0905 808-1259. for your request and dedication. Ayan, ikanta nga ruti sonata ni Manang Lorely for the meantime. Ano Ayan. di request na kanya? Batog Bagas Station at XFM Karuba. Wana po, dito ninti kanto ti kwa. City Hall, paglagpas City Hall, no, pangkati Centro Santiago. Banda na kanigid. Ikatiman na tani mo, di makakutingan ng laing. Okay. May garod no kas jay. May para kanya, mga sige, dito mo bakrang ko dito. Ano di request ni Manang Lorely nga sonata? Sika. Kan, aji, sipod nagpukaw ka. Okay nga rod, start with Sika, Manang Lorely for you. So, anya man aramidin dita, okay, relax ka pa laeng and listen to this piece, Sika. Sa
ko, kaya't ko kumakyan ka ngay puno. Sika akan na yung ti arapa apo ket ikan do mapukaw dito'y lagip ko sa dinuman ti ayun mo biyak ko, kaya't ko kumakyan ka ngay puno. Sika akan na yung ti arapa apo ket di kanto mapukaw dito'y lagip ko. Uray pa'y aglabas bitawen, ikariken ka nga sika sikalaen, di ka masursuro biyag ko alipaten. Uray pa'y at dakton ni jay tanen. Sa dinuman ti ayun mo biyak ko, kaya't ko kumakyan ka ngay puno. Sika akan na yung ti arapa apo ket di kanto mapukaw dito'y lagip ko. Uray pa'y aglabas bitawen, ikariken ka asika sikalaen, di ka masursuro biyag ko alipaten. Uray pa'y at dakton ni jay tanen. Uray pa'y aglabas bitawen, ikariken ka asika sikalaen.
sursuro biyag ko alipate uray pa'y agdak kong ninja'y tanin uray pa'y agdak kong ija'y tanin Okay, nga ro, dati sunat ang napulwan sika. Sagot mi apo kini our birthday celebrant dita screen. Birthday celebrator. Kung natay man lang yun ang celebrant ka at refers to priest presider. Kung natama, kita ipapading priest preside iti misa. So dati celebrant. Yan. Ngayon no, birthday celebrator. Ano ti usarento yung sarita. Kita Celebrator. Wa nagado nga agbalbali nga talaga. Oh, may atan. Tawagan tayo DJ concerned. Yes, Auntie Norma. Yes. Good afternoon. Good afternoon too. Yes, and Birthday nila eh. yeah, live itata, live kayo dito yung radio. So, anya iti mensahe yo kini Manang Len. Awa, nagtungtong kami. Ay, sumul lang So, ang Ngayon another call tatay. yeah. Anyway, uray happy birthday ko na yun laang amot. Naman, kablawan niya lang. Yan. Apo, naglapsat ni Mother. O, kita, Mo. Sino ka duwang dita? Hindi katulong ko ah. Ay, kita, Oma. Yeah, you look so fresh. Oh, thank you. Yeah. Okay nga, Rod. Okay. Okay. Happy Okay, birthday lang bye. takin ni Manang Len from you, of course. Okay. Okay. Ayan, dati nag-message dito. Okay. Bye-bye. Okay, anak ko na. Ayan, dati nag-message dito ay April Tamayaw. Mm. Kabagyanda siguro, hi mang, kana naman. Kini Lola Norma siguro ato. Ayan, happy birthday Tita Lorely from April Tamayaw. Ayan. Mm. Okay, may sabi nga text message mo tinaawat ko ito ko na nanimbang aldaw yung katropa, pakablao man ti pamilya Tadeha, pamilya Duque, pamilya Munoz, pamilya Abad, nang runa kinilaki ko nga ni Dario Amparado. Pahikan tayo man dajay Pasaya Wakaday, ito'y Agyaman, Vanji Amparado, dito'y Gulak, di Fun Quirino, Sir June. Awampay ka no di inabak na nga load. Sino ata? This Sunday. Ape, Ayan. ita ka na yung latang akle-kle. Happy birthday Tita Len from Philip Tamayaw. Ayan, insend na siguro di group chat da na Auntie Lorely aji live ta. Okay. Isang araw tayo dan di ka kabagyan na. Bagyan na. Aha. Hello, good afternoon from Porterville, California. Kung nanan ikab sa Charity Llanes ng Adda tata DJ New York. New York New City. York. Yeah, mga. Kambal ni mamak ni Tita Len Karuba. Okay. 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 Kambal. May isa kadagiti dinungtungo nga kasla anak ni Manang Lorely. Right. Happy birthday cousin Len from all of us here in 2718 from Uncle Perry. Yeah, of course. You may call. Yes. Kapsat Perry for your live Greetings. Greetings. Ayan, happy birthday Manang Lorely. Ay naragsa nga pa nagkasangay mo Manang Lorely. Kaya more birthdays to come from Kuya Joseph RJ Tambayan. Ayan. And Topher Alba. Mga idol pa siya rin dito yung Mabaya de Chagi Isabela and family Robles. Ayan. Good afternoon. Karuba watching from Germany. Para guys man karuba jay kusilapan ka. Thank you so much from Elizabeth Zimmerman. Okay, for the meantime, unahin ta mga kantaan dito DJ Pasayawa kaday para kadagiti kakapsat timet nga Bisaya daytoy. Ayan nga adita ako na dumadumang nga paset iti lubong. Okay? Pasayawa kaday Sayaw lang sa uban. ikaw may gusto
Magsayaw ako tayo, Sayaw lang sa van. ikaw may gusto ko. Nganong akong naananayuban. Magsayaw giyot taday, Di lagi ko kayo ako'y gusto. irog-irog, Sa irog, irog-irog intong na radio time. Irog-irog, sibog-sibog. irog-irog intong na radio time. Sibog-sibog. Irog-irog intong na radio time. Yan, abot sa sonata nga na Paul 1. Masayaw ako dahil. Yan, and pakaamo man na po kadagiti ka ilyan mi nga taga Ramon, kani kaya na po nga patas mat iti serbisyo iti ano ti awag ijaya na ya po. Iti ited sagot iti San Roque Parish may sa apo nga medical dental mission into no August 10. August 10 ingana alas 9 lang ti bigat ingana alas 12 ti aldaw apo dito ket mapasamak sa San Roque Parish Hall yan. And thank you so much kadagitay nag-sponsor ti Ag-agas siyempre dagitay umaitong the doctors and ag-serve iti data nga medical dental mission. Siguro alas 9 kung nalaang dito but you can come as early as you can ta amuming adun to ti pila yan. And hamimet siguro nga isarding sigod. And you can see us there ag-serve kami mat kini John Mark. As you can see we are wearing our commemorative shirts na nagsapa mi nga insuot ito'y commemorative shirt iti 60th patronal fiesta iti San Roque sa Jaya Ilimi Ramon. Okay, hanapin ko na dito balong. Ayan, I'm Bangal Dayo Karubo from San Sebastian, Rostam Costales, Bregas Montiarak, and MJR Cooper na Bangal Dayo Karubo from USA. Ayan. Idol Regas Kumanjay Cotton Titaltalon. Ayan. Happy birthday in heaven, cousin Melanie, Aji Kambal ni Auntie Lorelei. Ayan, may you rest in peace from Uncle Perry of California. I won. Siyempre kakambal na dito tamat Parehas na mo lang. Birthday mo lang. Oh, okay. I'm sad to hear Melanie. that. Melanie. Auntie Melanie. Aji Mother da Philip Tamayaw and April Tamayaw. Okay. Okay, may sabi nga rin nga sunata nga isagot ta kadakwada and aminin na po nga dumdum nga kiti programa and please do share our videos and later on ay alas patalastas gaya man. Okay, kumansyon kami po ito no agsubli kami right after a few patalastas. So we will be back. Adda kami Manen dito 104.9 XFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors. Ms. Larina Flores of Quebec, Canada. Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador. Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal. And Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii. Miss Charity Lianes of Porterville, California. Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok, and Miss Lorely Baldoria of USA. CJ of Baguio. Pacific Star International Employment Agency. Para kadagiti kayat na agubra sa Jebel Lazio Taaw, kas kuma Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, ken Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabella Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabella, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabella Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City Isabella, in front of Northeastern College. With POEA license 234-LB-110518-R. We don't collect fees. Beware of illegal recruiters. Pacific Star International Employment Agency.
Special thanks to Rainier's Private Resort located at Purok 3 San Sebastian, Ramon Isabela, in front of San Sebastian Integrated School. Come and enjoy the following amenities: private pool with big cabana, KTV room, wash area, grill area, air-conditioned kubo, and the whole villa. Rainier's Private Resort, and for inquiries and reservations, please call 0955-573-9706 or visit their Facebook page. Rainier's Private Resort. Adda kami Manen dito 104.9 XFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors: Ms. Larina Flores of Quebec, Canada, Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador, Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal, and Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii, Miss Charity Lianas of Porterville, California, Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok, and Miss Lorely Baldoria of USA, CJ of Baguio, Pacific Star International Employment Agency, para kadagiti kayat na agubra sa Jebel Lasio Taaw, kas kuma Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, ken Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabela Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabela, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabela Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City Isabela, in front of Northeastern College. With POEA license 234-LB-110518-R. We don't collect fees. Beware of illegal recruiters. Pacific Star International Employment Agency. Special thanks to Rainier's Private Resort located at Purok 3 San Sebastian, Ramon Isabela, in front of San Sebastian Integrated School. Come and enjoy the following amenities: private pool with big cabana, KTV room, wash area, grill area, air-conditioned kubo, and the whole villa. Rainier's Private Resort, and for inquiries and reservations, please call 0955-573-9706 or visit their Facebook page. Rainier's Private Resort. Adda kami Manen dito 104.9 XFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors: Ms. Larina Flores of Quebec, okay, we're back and still with you. Katropang June and katropang JM dito laang po numero 1 ng programa. Adda kami Manen dito 104.9 XFM Santiago City. Medyo napapad dati camera mi O mga orto tayo ibabaong ko. Okay, I'll do it first. Okay, dito nga rata po. And dagiti dito mga pangablaaw. Kunan nato ni Kapsat Alice pa-request man Ajay kanta ni Van Bautista nga Napoluan Sikate Gapua. Gapu na datoy. And adang amin depression. Okay, that money is the root of all evil kunana. Ala, so katanyo ti sulisog no diyo ammo kunana mula dito baba. Okay, sulisog. Iso teramiden damangem money is the root of all evil. Apuhaan depende king kanu pangusaram. Ta mo beti money. Hantay mabalin nga magbiag nga awan deta talaga nga masapol deta nga adaking ka nga manginterpret no usar kami tinasaya at nga wagas ay kita nga root of all evil deta talaga nga kasapulan deta sa kanya panagsisira man nanti anakan money ta no maka-enroll di anak money yan. Okay, dito dumapay nga pangablaaw. FDD, kindly greet my sister Melanie Lianas for her birthday on August 13. Thank you, FDD. Ayan, happy birthday, Kabsat Melanie. Yan.
from the Ford Ekedo and from your sister. Yan. Kitipi kakabsa mga duma. Elizabeth Zimmerman. Okay, makaliwliwa nga talaga ti programa yung karuba. Kablaawan man, dagiti Bill Yedo family, DJ Banged Abra. And Imelda Tulio says, Blessed Sunday karuba, Sir June and JM, pa-request ay attend ka. Salamat. Okay. At abay lang nga roti, mo di ka doon nga mga kansyon kami dito eh. Okay, okay nga Rod. May isang nga sonata? Apay ket nga may nadyak malipatan, day di na'y dundo mga aldaw. Aldaw ti duwa a puso, nagsinggalot ken naglin na ilo. Ngem iti a pagdarekmat, nakasara kat iti barong nga ayat. Ket iti kaliken sa patam, namimpinsan mo a pinunas. Siya sinot mangipagarup, nga ti ayat mo ket narukup. Siya sinot mangipagarup, nga ti pusong ket naulbod. Ngem no napatek kumang, ni ayat asinangal ka. Di mo kumain palubos, nga nagbalay ginay sulisog. Apay nga may nadyak malipatan, day di na'y dumdong mga aldaw. Aldaw ti duwa a puso, nagsinggalot ken naglin na ilo. Ngem iti a pagdarekmat, nakasara kat iti barong nga ayat. Kati kariken sa patam, namimpinsan mo a pinunas. Siya sinat mangipagaro, nga ti ayat mo ket naruko. Siya sinat mangipagaro, nga ti pusong ket naulbod. Ngem no napatek kumang, ni ayat ta sinangal ta. Di mo kumain palubos, nga nagbalay ginay suliso. Okay, mairok noy data nga sonata dyan di kabsat ni kabsat Alice. Di ngay sulisog ko na na. So mo data di sulisogan. Okay, Ana pa, kita pangablaaw dita Facebook mamuat. Okay. Facebook, sikat kita. Sakpay nga talaga timang kita. Ayan, kindly greet my sister na basa natin, Melanie Lianes, for her birthday on August 13. Thank you for the duo for the charity. Nalpasan, nabasa daitan. And kabsat nila Delian, good morning. Work muna tayo, neighbor. Okay. Okay. Take your time. And please, ha? Be sure nga agbuya kanto. Ayan. Linda Passion is watching. Maria Alulod, magandang tanghali po katropa. Kumusta po? Ayan. And Alcaraz Crisel Joy, ang bangal daw kata kayo. Manong June, Ken Manong Jam, and kay Storya Yu. Good noon sir, parakes nga po ng All My Life by America. Alay ko po sa aking mga followers dito sa Ka-Storya Yu FB page. Maraming salamat katropa. And happy Sunday po sa inyo mga katropa. Jun Seriales and Kuya JM. August 4, 2024, first Sunday of the week. Happy birthday, Mr. Michael Jade Lindon from Kawayan City, Isabela. And belated happy birthday, Miss Jane Lindon from Negilian, Isabela, last August 3, Saturday. Di kalman.
God bless po. And Rebecca Hernandez, happy Sunday katropang June. And JM. Sige balong awang kablaawam. Awan. Hanga Auntie dumdum, Lorely lang, ti Kablaawak. Happy birthday, Auntie Lorely. Awan And dito happy to. birthday also to Auntie Melanie in heaven. Yeah. Yan. And advance happy birthday to Justin Fiel. on the 16th. Atay ubing nang papudot ti ulok tatay bigat. Okay, as requested, here is All My Life by America. All my life, without a doubt, I give you all my life, now and forever till the day I die. You and I will share all the things this changing world can offer. So I say I'd be happy just to stay this way, spend each day with you. There was a time I just thought that I would lose my mind. You came along and then the sun did shine, started on my way. I do recall that every moment spent was wasted time, but then I chose to lay it on the line. Would have passed away, would have passed away, would have passed away. All my life, I will carry you through. All my life, between each hour of the passing days, I will stay with you. There was a time that I just thought that I would lose my mind. You came along and then the sun did shine, started on my way. I do recall that every moment spent was wasted time, but then I chose to lay it on the line. I want this all my life, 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 I want this all my life. Okay, kung ano dito ni Patrick John, Montano, Camilo, Bala, and makaluban man ang itipuson ni madi makita. Yan. Merlin? Tito Win and Tita. Iingat ka. Annalyn, Bala, okay. Ayan, kantaan nyo ka no, Jai? Kanta ti under di saya nga asawa, ididikit. Ti amin nga under di saya nga asawa. Nga naman. Nako, agungot king kani kabsat nga bong nga tatok mo ipakantam deta. Madikit, kaya nata, di ba? Yang arod. Kaya, Okay. Ngarod, agpapugto taman di sonata ngarod. Okay, ta pampaswerte. Because it's Manang Laurel's birthday. Anang ngarod, iti title na dating nga sonata. Inga na first stanza laeng, iti kantaan ta. Tapno, basahin mo pwede ta. good PM sa inyong two. Mm. Pantangan ngayon, Jay, beautiful in white from Mama Val. Yun nga, Bel. Okay.
Papugto kami pa ninang. Dati nga rod, ti sunata apo nga pugtuan nyo. Iti title na. One. So all you have to do, i-text you ti title na. Your name, your age, and address. Send nyo lang po dito 0905-808-1259. Yes, and for 200 pesos. What is the title of this piece? Hanggang makantain na di chorus, bagana no ka di title ng kat. At to yan, itidadatlag asunata. Masakit ang umibig, mapait ang magmahal, lalo na kung bawat isa'y may pananagutan na. Malihim ang pag-ibig, pangambay, laging taglay sa pagnakaw ng sandali, nararapat sa iba. Lagi ang pagtatanong sa budhing gulong-gulong, lagi ang paninimba sa pusong tuliro. Di pa lang, tatandali nga may bagan. Oh, eksakto. Okay, tawagan mo balong. Pasensya kayo, send items ko ngamin nagkamali na i-forward ka naman. Kaya nasa one na i-forward lang atoy. One, forward lang dito. Nanga-adya akong payload na. Okay, nga ron, tawagan. Amunan ang arugan. Muna latatan. Muna latan. Yes, we have a winner for 200 pesos. Okay. Sorry. We do not have Oh, social data, cellphone ko data. Hello. Nagkabalian pa tayo na forward. Oh. Iso nga ajilod, madi ka nga nangabak, kaya. Nakaba ka dito Domingo, tanaw diak. Fine. Ngam tatay, sikatin mo na. Yan. Salamat. Ayan. Kumablaw ka manang. Auntie. Kaya. Gusto tayo. Basa ni Sanyo Wow. na. Ay, sige. Regular load datang ro dato yan. Regular load. Okay. Congratulations. Thank you. Congratulations. Title na dyan kanta? Lakaw na pag-ibig. Ayun. Congratulations. Talaga Bye-bye. na. Okay, sino pwede kita Bye. doon mga nangabak kuma no handa nga na odi. Nakaw na pag-ibig, Giz. Ni ko atoy, ma'am nga Alice. Ni Melbe Kabakongan, lihim na pag-ibig ni Ma'am Mel, mali. Nakaw na pag-ibig, Crisel Joy Alcaraz. Jenny Dakiwag, sakto ko ma. Nga, muy mo na ni Banji Amparado. Okay, ang road. Ituloy ko nga rodan, nga lodanan. Tapang Wow. malipata manang. Claire de la Fuente. Masakit ang umibig, mapait ang magmahal, lalo na kung bawat isa'y may pananagutan na. Malihim ang pag-ibig, pangambay, laging taglay sa pagnakaw ng sandali, nararapat sa iba. Lagi ang pagtatanong
sa budhing gulong-gulong. Lagi ang paninimbang sa pusong tulirong ngakang na pag-ibig, laging nakakubli. Baliw na pagmamahalan, wala nang pag-asa at karapatan. Lagi ang pagtatanong sa budhing gulong-gulong. Lagi ang paninimbang sa pusong tulirong nakal na pag-ibig, laging nakakubli. Baliw na pagmamahalan, wala nang pag-asa at karapatan. Nakal na pag-ibig, laging nakakubli. Baliw na pagmamahalan, wala nang pag-asa at karapatan. Okay, once again, congratulations Apo Ji, nakapugto nga taga Gula ka different kirinon. Alo damon balong. One. Ano ba niya may isang request ni birthday celebrator tayo? Manang laro din. Okay, from Eddie Peregrina ngam ano tawag, sige, sumbatan mampay. Partakam laeng kunam. Hello, kumablaw kayon. Hello? Hello po, magandang hapon. Riza. Yes, kumablaw na po kayo. Kablawak sa Tita nga Alicia, ang ganun Tita San Pedro Alicia. Nang nangro na ti family Vega, family Loria, family Naiko, kasama din si Anwag ni Titriel, massage. Kasama sa kablawak ni Naraiko, tinilbag naman sa Kabanatuan, Pacific Mall. Mabali nag-request. Yes po. Kasla ada problema na. Nagliday. Ana manang request mo? Kanlawi. Kalawit. Kalawit. Okay, sige Garod. Thank you. Okay, dito may sabay apo nga sunata nga Irok Noemi kini Manang Larely. Once again, happy birthday from the 4-decade duo. Sipon na pukaw ka, nabalkot at tinuluan, nga ako uray ken ka.
po mga katropa, alauna ATL daw. Katagsubli kami with more songs and more surprises. Adda kami Manen dito 104.9 XFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors. Ms. Larina Flores of Quebec, Canada. Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador. Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal. And Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii. Miss Charity Lianes of Porterville, California. Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok, and Miss Lorely Baldoria of USA. CJ of Baguio. Pacific Star International Employment Agency, para kadagiti kayat na agubra sa Jebel Lasio Taaw, kas kuma Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, ken Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabella Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabella, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabella Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City Isabella, in front of Northeastern College. With POEA license 234-LB-110518-R. We don't collect fees. Beware of illegal recruiters. Pacific Star International Employment Agency. Special thanks to Rainier's Private Resort located at Purok 3 San Sebastian, Ramon Isabela, in front of San Sebastian Integrated School. Come and enjoy the following amenities: private pool with big cabana, KTV room, wash area, grill area, air-conditioned kubo, and the whole villa. Rainier's Private Resort, and for inquiries and reservations, please call 0955-573-9706 or visit their Facebook page. Rainier's Private Resort. Adda kami Manen dito 104.9 XFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors. Ms. Larina Flores of Quebec, Canada. Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador. Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal. And Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii. Miss Charity Lianes of Porterville, California. Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok, and Miss Lorely Baldoria of USA. CJ of Baguio. Pacific Star International Employment Agency, para kadagiti kayat na agubra sa Jebel Lasio Taaw, kas kuma Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, ken Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabella Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabella, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabella Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City Isabella, in front of Northeastern College. With POEA license 234-LB-110518-R. We don't collect fees. Beware of illegal recruiters. Pacific Star International Employment Agency. Special thanks to Rainier's Private Resort located at Purok 3 San Sebastian, Ramon Isabela, in front of San Sebastian Integrated School. Come and enjoy the following amenities: private pool with big cabana, KTV room, wash area, grill area, air-conditioned kubo, and the whole villa. Rainier's Private Resort, and for inquiries and reservations, please call 0955-573-9706 or visit their Facebook page. Rainier's Private Resort. Adda kami Manen dito 104.9 XFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors. Ms. Larina Flores of Quebec, Canada. Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador. Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal. And Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii.
Miss Charity Lianas of Porterville, California. Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok, and Miss Lori Baldoria of USA. CJ of Baguio. Pacific Star International Employment Agency, para kadagiti kayat na agubra sa Jebalasio Taaw, kas kuma Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, ken Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabella Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabella, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabella Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villas. Okay, we're back and still with you, Katropang June and Katropang JM. Dito lang nga po, numero 1 nga programa, Adda kami manan. Talagang numero 1, let's claim it. Kita man ito, bubuya. Different part of the globe. And Leomer Tadia, kung na dito'y, naimbang daw yo, pa-shoutout man kini Papa Alex. And Jojo Alberto, idol, naimbang daw yo, idol. Pabati man ti happy birthday. Ti kasinsin ko nga ni Hilda Nemenso, nga karuba yo, idol. Nga anak ni ni Auntie Kiling. Oh. Amo ni John Mark siguro dito damdama. Okay. Happy birthday kanka, Hilda Nemenso. And Amar tadeha kablawan man ni Papang agtar trabaho jay nagbukel San Isidro Isabela. Oh, damat mambuk ito nagbukel ni Joel. Pati apelyido nan. Something like basta Joel. And the miss call. Okay. Hindi kayo na tumawag po, please feel free. 0905-808-1259 for your greetings. Mabalimot ni Messenger. Okay, adito yan. Nandiyo tumutawag. Alawat nito yan. Good afternoon. Nagkaroon karuba? Yes. Mabalimot laba karuba? Aha. Nagtigason mo natin iskaros karuba. Kanay nga magtututok kanya yung karuba. Huwag nga rod. Thank you so much for that. Mabalimot laba karuba? Yan. At lawang kayo man, itinaragsak na daw yo, kastamit iti kadway bitan. At lawak man ni mother ko, itaguga dita, ayan na, kastamit iti balay, ni anang kumakes. Kingastamit ati anak nga baset ni Remrem. Kingastamit di kita anak ng karuba. Mga kristi sa nata? Wala ka sa tawan. Ataman, atakaman di ako. Kantaman kayo. Wan, adda akong biyago. Thank you. And thank you also for always calling. Talaga mat nga very active. Sanata. Oh. Okay, ni ating Novi Saldo of Provincial Planning and Development Office of Capital Ilagan Isabela. Kung ano dito'y pa-shout out kini Anita Agnes Saldo, kay Noemi Saldo, pati ni Perla Marcos. Bagtahangan ni Bongbong Marcos ti kinablawam. Madamang agdaldalo, Saka da idol. Apaya, anya tinapasama di Saka da. Baka di kukuti Saka. Okay, lawlawagam. Happy birthday also kay Lola Perla. Baka pwedeng pakansyon ng happy birthday idol Perla. Okay, kansyonan ta kanote. Kansyonan ta ti happy birthday ni Lola na nga Perla. Perla. Okay nga rod. Akit si kami naglaka kami nga katungtong nukas nga birthday. Amumi. Nga may paminsan laang na natin makatawan. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Perla. Pa-shout out Sir June and Boss JM, amin nga taga San Mateo. Apo nagaduda dita naman ti population da akit aduda unay nga kablaawan ta. Okay, mahina ang music kunana sa live idol kunana. Ket makikita mi met dito nga dakkel iti napigsa. Okay. Damit lang namin monitor mga. Anyway, thank you so much for reminding us yan. Napay balong. Yan, YouTube, And Facebook.
Facebook kanya. And kung ano man ang Lorelei, thank you so much, June and JM, for my request and my birthday greetings. You made my day so happy. Thank you. Okay, sabi ko mata naparagsak na ka man ng Lorelei. Ayan. And also, thank you for staying with us. Mani po tinagaamu tayo adita kalat. Ano na? Deo Sicolia sa Blessed Sunday, mga katropa, GM and June, watching from Victory Norte, Santiago City. Avid listener po ninyo ako sa very entertaining program at pakibati ninyo po ako sa aking birthday sa August 6, yan, 2024, ayan. And my requested song, yeah, My Elusive Dreams, Ayan. And da kami manan, Sir Jun and Sir Jem, magyaman kami tadda kayo nga mangliw-liwa. Titing nga telda kablawag ni Marcos Kiefer Jose, Joy, Maureen. Facebook? Ayan. Oh. Sao ka, Facebook ito. Ada nga mitin baga natin ako Oh, anasan na? Asan? Ako kam amom ni Ate Hilda ni Menzo. Kaya ni Hilda, anak ni Anting ako Kiling. Aya, so amo na pa ini. Okay. Ninong na ka, di ba? Ni Hilda. Wan. So, Ay. nagkumpare kayo, di ba? So, nagkumpare kumare kayo kinanti Kiling. Ako kubra. Wow. Ay, so one malagip kon. Okay. Madam Hilda ata. Familiar iti nagnaganda. Pero ay amo kisuda nga nagbabike pa ita nga balasan. Okay nga rod. Wow. Ada kantaan. Ate ni nakapila para kadagiti under desire Wow, nga sige. natatay. Nga rod, ituloy tatay labas, ita kayo nga lalaki, agluto. Haan nga pampansin, hindi kita magbaga nga sirok ti pandiling. No di alain nyo kiti kita sagsagad ta ituloy ti agkirkir. Di tawag ti palay. Para ka rin daw. Secret. Nagtarakit pukis mo, nagtaerti takder mo. Nagtakal tamasas mo, burburan pa'y barukong mo. Kabut-buteng, day talangam, pati tirong apandakalis yan. Nunag na kanti kaaduan, talyawan datapos turan. Kaaduan, ababahi, arapa abda katrabiin. Day tama, jo abagin, kaay ayuda apermi. Ngeman yan, akitot ni, tilaing muwa ng pini. Sinarak mo, tay babae, anang pirdit kinalalaki. Sino ti pandiling, kinalalaking nakadulin. Aglaba kay nagkupin, agaw awir kapay di ubin. Aglansya kay nagsagad, agisok kay nagdengdeng. Daytat naganap mo, iti kapipiling. Adu kanut pinas pasangit mo, inararem sang pinanawan. At dapay di nagsamal na mati nga ikalaysan. Arit na paykat na dalisan, inalampay aninan. Anya tata, tirupam nakasarak sunat na baknan. Siro ti pandiling, kinalalaking nakaduling. Aglaba kinakupin, agaw awir kapay di ubin. Aglansya kay nagsagad, agpisok kay nagdengdeng. Daytat naganap mo, iti kapipiling. Nagmayat, abuya, entabagin pa'y tiyag palengke. Agunggas, tinanganan, kaya nagsibog ti mas masetas. At damit ay makibarbartek kang emkelan ngagtaray ka. At daytan, ti
tudo, tasalapay kumabasada. Sirop ti pandiling, kinalalakim na kadulin. Aglabaken at kupin, agaw awir kapay ti upin. Aglansya kay nagsagad, agpisok kay nagdengdeng. Daytap naganap mo, iti kapipilin. Sirop ti pandiling, kinalalakim na kadulin. Aglabaken at kupin, agaw awir kapay ti upin. Aglansya kay nagsagad, agpisok kay nagdengdeng. Daytat naganap mo, iti kapipilin. Daytat naganap mo, iti kapipilin. Daytat naganap mo, iti kapipilin. Happy lunchtime! Kaaruba, i-greet ko nga po si Yara na nagbabantay ng ulam. Nagbabantay ng ulam? Okay. From Bayumbong, Nueva Vizcaya, request ko nga po yung kanta na Manang Biday. Thank you, mga kaaruba. Nagatong i-request at Manang Biday nga talaga. Yan, na yung pagkamalap. Manang Biday. Talaga Manang Biday? Manang biday, ilukat mo man. Ayan, naimbag naman lang mga idol. Pa-shoutout man na kadagiti Antonio family, Ken Castro family dito ay Saudi Arabiat, Etchage. Isabella, salamat. God bless from Rolly. Rolly Antonio. Antonio. Manang Biday. Kaya mati ko na basit at oreno Manang Biday kahit paypaysuan ta basit. Okay. Manang Biday, ilukat mo man, tabintana ikalumbabang, takita takinayawam, ay mataya kun no di nagkasyan, asin nukang aglabas-labas, ti hangin ko pagay ayamag, among arud abalasan, nagsabong niliryo, di pa'y nagukrad. Dahito'y paniyok, no maregreg ko, ay ket gumatang to, ti barbaro. Okay. Mike Vlogs, ayan, hello family Aquino, dito sa munisipyo de Ramon, ano naman? There are lots of Aquino in Ramon. Actually, ni Ma'am Angelita is Aquino. Ni Ma'am Lights Fernandez. No, sa Balimet, de Jay. Okay. Angelita, asawa ni Carl Roger, ang kilabot. John! So data. Yes, asawa na ni Ma'am Lights is Aquino. Ayun, kablawak magay mo, di pagkagatangan mi ti maluto nga karne no ka di office may. Kanain na kanok tundungag ti Domingo. Wow. Ayan, Barcela. Meat shop dita kanto ti kwangay total kan di ba sumber ka kan total kan nigit. Sige. Manda na kanawan no ka makita. Barcela Meat Shop. Ayan, ipagmalam yo amin apo dita. Okay, as requested earlier, dati kalkalawit, sino nag-request ito tayo? Ni ating ako, Iniego. Okay, para kang kaading Riza. Okay, sabi ko man makakalawit kayo iti adong customer itata nga mala. O kalawit no makitantay kalkali kaguma. Kung ati mangga nagpunipunan iti pintas. Paay-ayo ak nga mangbuybuyan. Mal-alino ak nga buyo-buyen to'y wisit kenrik na.
Adyak may turan dayta palumek tulaingen dito'y unik ti puso tasi siya tulang ti umay kikaagi ko tapnon mamengati adu arigat kento kapananay aywan ko ken kapanang sipsipot o kalawit di mo ka ipaidam taak subadak to titulong mo kaniya di mo katip den nga agpangato in ka rin kaniyak asaranayam dahito'y ayat ko palumek tulaingen dito'y unek ti puso dasi siya tulaing di umay ken kaagi ko tapnon mamenggati atu arigat ken tuog nga panangay aywan ko ken kapanang sipsipo o kalawit di mo kat ipainam taak subadak tu titulong mo kaniya di mo katip den nga agpangato in ka rin kaniyak asaranayam daytoy ayat ko in ka rin kaniyak asaranayam daytoy ayat ko Yes, naimbag nga malam tayo amin kaaruba ko na nanay Kabsat Evangeline Buton Aliteg. Aliteg win Alileg? Aliteg, okay. We have another call. Good afternoon. Adi lang. Good afternoon, hello. Hello, Sir John and John Mark. Sige. Ni Kuya Adda to, inalipatan na to, Sir John. Amok dito ni kagawad kuma nga Pedro. Wan. Okay. Go. Umuna kablawang ka Sir John, iti ken John Mark, iti napara ken naparabor nga aldawyo dita estasyon iti XFM kada kayo aminan nga manlabas na dita. Good afternoon. Kablawa garod ngunguton ni Tibiyag ni Sian Mi Libid, Saisan Libid, Raquel Libid, and Severino Asuncion Libid. Kan kastamat ni Sergi Abilino, the Crooner of the Year, and Matalma. Dan kastamat ni paring Camilo Estioco, Candida Estioco, and Lolita Kakayan, Elsie Valdez, and paring Rolando Kakayan, and also my one and only from Vizcaya, Lilibet, I love you. Wow. At kablawang kayo, tinagasat amin nga daw yo kada kayo aming agdangdangag kang runana magdagiti agdangdangag iti Barangay Rizal, Sir John and John Mark. One. Okay, thank you so much, Kuyang. Okay. Nag-request sa kiti kanta nga Nagitay barong nga produce yun na Sir John. Sige nga Rod, Kuyang, tirae mi damdaman. Okay nga Rod. Sige Rod. Okay. Thank you. Thank you. Sir John and John Mark. Thank you. Okay, for the meantime, ati abot isunata nga kalikaguman ni ading Novi nga isagot. Kada kita'y sinagutan na. Cactus ko na nato tayo. Okay, ading Novi, for you.
salsalumina kaktus mo. Nagmayat ta sa itna, nagpipintas ti saringit na. Adun ti kaktus ko, tay ta kumapay na yun ko. Ngimnoy paidam mo, ay di kantun pulos nga am mo. Dawag ka adawag, among mat nga gatgatangan. Pati pasuy bagkat mo, kasla-kala mangluglug ko. Isupay pa kaungungtak, pangkusina maikaktus ko. Isu nga ipatang kumata, kaktus nga koleksyon ko. Ay nagbatid ta kaktus mo, tama kang egakpay ti sasako. Ay nakaruti paidam mo, nagsimple lang day tadawat ko. Maldugto amin day ta, ken nagpaso sa anton nga uso. Adda ken kagayam ko, no siya wenno day takaktus mo. Nadawat mo, hanlang metket daytoy kaktus ko. Agramang sokilen, snake plant ken bougainvillea. Di mo tagibasiten, taginatang ko amin daytan. Ikaten kumata ugalim, manglingli mo at dadawat ka. Anangaron ngay gayam ko, dispensarem panagdawdawat ko. Awan meti gatang ko, kayat ko lang ti makiuso. Nagranyag ngamin paraangan, numasetas ti masungatan. Kunapay ket ti bagbaket, no wan ulam sa duti agigihan. Daytat pudno o gayem ko, isungan na gaduti kaktus ko. Hanlang aga puta isut uso, no bakit di makaay-ayo. Ket inton nagsibualak to, sikat umuna sa nutak to. Dimlaeng kumabagbagkaten, ay salsalumina a kaktus ko. Dimlaeng kumabagbagkaten, ay salsalumina a kaktus ko. Okay, ngayon sakbi nga po matalasas. Pagyaman may paabot ng sponsors. Of course, we have Kapsat Charity Lianes, Manang Lorely Valdoria. Uncle Perry and Maricel,
Totok, Uncle and Auntie. Yan. And Kathy and Ronald. Salvador. We also have Daniel and Lisa. Josephine. Kabal. Of course! At ay Rainier's Private Resort. Ayan, sa Jai Purok 3, San Sebastian, Ramon Isabela. Kadagitay, kaya't na po agpabook. Sarakin nyo lang iso da Facebook. Rainier's Private Resort. Apo iti page da. Iji kayo nga makipatangan. At iji amin kompleto iti telephone number. Ayan. And you may take a visit or apo dadagijay video tatak and pictures nga taken by RJ Photography. Yan. RJ Tambayan Photography. Akitaan nyo dagijay amenities iti Rainier's Private Resort and then sa kayo agpabook. And of course, we have Pacific Star International Employment Agency Corporation. So, CJ of Baguio City and Larina Flores. Yeah. So nga nagsubli kami with more songs. Adda kami Manen dito 104.9 XFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors. Ms. Larina Flores of Quebec, Canada. Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador. Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal. And Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii. Miss Charity Lianas of Porterville, California. Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok, and Miss Lori Baldoria of USA. CJ of Baguio. Pacific Star International Employment Agency. Para kadagiti kayat na agubra sa Jebel Lazio Taaw, kas kuma Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, ken Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabella Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabella, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabella Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City Isabella, in front of Northeastern College. With POEA license 234-LB-110518-R. We don't collect fees. Beware of illegal recruiters. Pacific Star International Employment Agency. Special thanks to Rainier's Private Resort located at Purok 3, San Sebastian, Ramon Isabela, in front of San Sebastian Integrated School. Come and enjoy the following amenities: private pool with big cabana, KTV room, wash area, grill area, air-conditioned kubo, and the whole villa. Rainier's Private Resort, and for inquiries and reservations, please call 0955-573-9706 or visit their Facebook page. Rainier's Private Resort. Adda kami Manen dito 104.9 XFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors. Ms. Larina Flores of Quebec, Canada. Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador. Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal. And Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii. Miss Charity Lianas of Porterville, California. Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok, and Miss Lori Baldoria of USA. CJ of Baguio. Pacific Star International Employment Agency. Para kadagiti kayat na agubra sa Jebel Lazio Taaw, kas kuma Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, ken Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabella Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabella, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabella Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City Isabella, in front of Northeastern College. With POEA license 234-LB-110518-R. We don't collect fees. Beware of illegal recruiters. Pacific Star International Employment Agency. Special thanks to Rainier's Private Resort located at Purok 3, San Sebastian, Ramon Isabela, in front of San Sebastian Integrated School. Come and enjoy the following amenities: private pool with big cabana,
KTV room, wash area, grill area, air-conditioned kubo, and the whole villa. Rainier's Private Resort, and for inquiries and reservations, please call 0955-573-9706 or visit their Facebook page. Rainier's Private Resort. Adda kami Manen dito 104.9 XFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors. Ms. Larina Flores of Quebec, Canada. Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador. Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal. And Ms. Josephine Cabal of Hilo, Hawaii. Ms. Charity Lianas of Porterville, California. Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok, and Miss Lori Baldoria of USA. CJ of Baguio. Pacific Star International Employment Agency. Para kadagiti kayat na agubra sa Jebel Lazio Taaw, kas kuma Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, ken Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabella Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabella, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabella Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City Isabella, in front of Northeastern College. With POEA license 234-LB-110518-R. We don't collect fees. Beware of illegal recruiters. Pacific Star International Employment Agency. Special thanks to Rainier's Private Resort located at Purok 3 San Sebastian, Ramon Isabela, in front of San Sebastian Integrated School. Come and enjoy the following amenities: private pool with big cabana, KTV room, wash area, grill area, air-conditioned kubo, and the whole villa. Rainier's Private Resort, and for inquiries and reservations, please call 0955-573-9706 or visit their Facebook page. Rainier's Private Resort. Adda kami Manen dito 104.9 XFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors. Ms. Larina Flores of Quebec, Canada. Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador. Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal. And Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii. Miss Charity Lianas of Porterville, California. Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok, and Miss Lori Baldoria of USA. CJ of Baguio. Pacific Star International Employment Agency. Para kadagiti kayat na agubra sa Jebel Lazio Taaw, kas kuma Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, ken Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabella Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabella, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabella Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City Isabella, in front of Northeastern College. With POEA license 234-LB-110518-R. We don't collect fees. Beware of illegal recruiters. Pacific Star International Employment Agency. Special thanks to Rainier's Private Resort located at Purok 3 San Sebastian, Ramon Isabela, in front of San Sebastian Integrated School. Agsubsublimanan na po, nagati katropa yo, June Sarialas with John Mark Pastor. Ito lang nga po numero ng programa. Adda kami Manen dito 104.9 XFM Santiago City. Exciting yan video at City Rainier's Private Resort. Soon na naman. Shoot and edit by Donald Castillo Film. Wow. Wow. Okay nga Rod, ipadala na dito para
Parabista tayo dito YouTube. And Neriza Gazeta says here, shout out family Gazeta, family Agustin, family Nasuli, family Pasukin. Thanks from Puruksai, Sinili, Santiago City, Isabela. And we have another call. Talaga amat ha. Hello? Hello? Yes, hello? Ano, Nemag na Manen? Kastamot from Benito Sullivan. Go ahead with your greetings. Ni birthday dito yung Benito Sullivan. Imbaga ko. Idol. Wag nga rod. Kahit pati ko maglaaw. Yes, go ahead. Naman ti amin, hello? Umuna ti amin sa idol, kit kablawak mo maniti na imbag. Kablawak kayo sinaimbag na malemyo. Ken kastamit dagiti amin nga dingdingig kita programa yun, idol. Tapos ni dagiti gagayam ko, nga ito da Kuyang Pedro Libed, kay Ate Ning Andres, Ate Flor, Ate Kenya, Ate Norma, special dagiti ang nangruna dagiti pamilya kon Sir June, pamilya Bilino. Kablawak iti naimbag nga malem ti pamilya Bilino, nang nangruna ti pamilya mi, dagiti anak ko, ang amin dalatan Sir June. Special latan tay nangipagpatiglaw na kanyak nga ni Coco Sir June. Sigurado ka nga si Kalaang tipatpatig na. Mabali na request na man Sir June. Atay man Mang Boyet. Sige. I-request ko mo ito yung Katayin nyo man tayo Mang bigyan ko. Boyet Sir June. One. Thank you Sir June. Okay. Okay nga ron, apo. Datang sonatak that i-request kong tumo dyan tigayim ko apo nga kimanta dita Mang Boyet. Tahami nga kanta dahita. Okay, anapay balong tikunan na dita YouTube. Sayan may Sis Libed, kunan na kaya mga sayan. Sis. Blessed Sunday everyone watching from Solano, Nueva Vizcaya. Kablawang man ni Tate Pedro Libed. Hello tatay, pa-request man ko sila pang thank you po. Yan. Anapay, Elizabeth Zimmerman, pa-request man to Bukel. Thank you so much. Have a blessed Sunday to both of you. And Joanna May, naimbag nga malam tayo amin. Karuba from Tumawini, Isabela. Request ko man na po, di sunatang di kan tumalipatan. Nagyaman na kapo. And God bless us all. Apo, nagado nga sunatang request da. Unahin to deta, di kan tumalipatan. Di kanto malipatan kung ato'y puso, uray awan kato'y na di tunggal aldaw, uray pa'y lutawenen iti naglabasen, di munto kunaen amalipatan ka inggat tupaltanen kanayong nga adda ka niya ti impay dulin mo nga ayat nga impaay mo apagbiyagat uray no may sa aktupayen analamiis apangkay di muntu kunaen amalipatan ka hinggat tong paltanen. Di kanton malipatan kung ato'y puso, uray
ay awan katuiden na titunggal aldaw oray pa'y lutawenen iti naglabas nen di mong tukunaen amalipatan ka ingat tungpaltanen kanayon nga adda ka niya tiimpay dulin mo nga ayat nga impaay mo apagbiyaga oray sa atupayen analamiis abang kay di mong tukunaen amalipatan ka ingat tungpaltanen di mong tukunaen amalipatan ka ingat tungpaltanen baka tapay pasaan sagpay nga ibtiro ta dajay bukal-bukal balong. Ayan, Jesse Ramos na pangal daw. Katropa, Sir John Ken, Sir JM. Pakablaw man dikiti agdeng ti programa yo dito Kalaw is dikiti Syoktong Sunog Baga Boys. Wow. Katropa parkas man jay kanta nga ipuon kung nga irugi. Salamat katropa from Jesse Ramos. Ipuon ko nga irugi. Okay, bukil-bukil iti sunata nga request da pay balong. Iso nga tiraan ta. Puro kata birbiro ko ta bukal-bukal. Bukal-bukal. Wamutan. Bukal-bukal ti title na dito ya. One. What? Search. Aha, na yung bagmalam karo ba? Nagmayat ti samiweng ko ni Jojo Alberto. Okay. Awan, di bukal. Kapay nga yun. Nga bukal-bukal ka raw? Haan siguro. No puraw jay bukal? Agbubukal, madimat. Temok bukal-bukal eh. Ori siya. Nabayag nga, so natang-hantangan na kankantan. So karot? Kapay nga yun. So, Awang nga talaga ya. okay, ajilatan na dumapay nga request da. Ano da jay kunan na medyo mablang-blang ko. Ipuon ko nga irugi. Ipuon ko nga irugi. Ang mga ipuon ko nga irugi dito eh. Pero kasi sa tinakabil dita, ipuon ko nan sa. Natan eh. Ipuon latan. Okay nga Rod. Medyo nasakit din akin dito yung kansunin. Ipuon ko nga irugi panagbiag niya kakaasi anak na kamay sa apodre may palpala isa bali nga ili iti ubing ak amaladaga binilbilin nagday dinanang ay anak ko wag singsingpet ka tain na kun sa bali adaga bumangunak iti bigbigat aging nagaw signet ken lawag iwaras kunda bituing matat awan kanda ng ama buya luin kam matipon-tipon nagkakabsat maumumong
kas kamla nalaylay asabong taawan metentay makingko. Duin kam sa J Eskwela at sasalamu kam nga at kakaka kas kamla nas pag-asa nga taawan metentay makingbunga. At kami nga at kakabsat siya kun na nang day di nagbigat, siya kun na nang day di nagsaad bilang ina nga mangal alwan. Nuin kam matipon-tipon nagkakabsat maumumong kas kamla nalaylay asabong taawan nagtantay makingpoon. Nuin kam sa J Eskwela agsasarano kam nga agkakaka kas kamla nas pag-asa nga taawan nagtantay makingbunga. Adu kami nga agkakabsat siya kun na nang day di nagrigat, siya kun na nang day di nagsaad bilang ina nga mangal alwan. Okay, may sapay apong request ng kampatgan. Request, of course, ni Ninang Avel. Dito Bugalyon Norte. Ramon Isabella, good afternoon. Kada kayo kinininong. And she is requesting for the song Beautiful in White. Dating road. Ano, kaya muti na nga to. Beautiful in White. Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment I found the one my life had found this missing piece. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. What we have is timeless, my love is endless, and with this ring I say to the world, you're my every reason, you're all that I believe in. With all my heart I mean every word. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white, and from now till my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. You look so beautiful in white. So beautiful in white tonight. And if my daughter's what our future holds, I hope she has your eyes, finds love like you and I did. And when she falls in love and let her go, I'll walk her down the aisle. She looks so beautiful
Jenny Luzon Velasco. Sir J.M. Pastor, aralin mo nga kung na kanta ni Danilo Palabay. Magaganda ang mga songs. Diba, Sir Anak June? ti Manalon. Yes, we have a lot of songs from Danilo Palabay. Ayan, ikanta ka ti Maisa. Danilo Palabay. Dahil ito yan. Dahil sagutan taman ti Maisa Kasi sinang kilhulito ata. Palakay met. Ay, Palakay. Oo, diba? Letter B can see, di ba? Oo, Danilo Palakay. Mabali mo lang tatagpada ng mga taga Ilocos. Actually, yan, okay. Paraan anak. Paraan anak. Paraan anak ni ubing para ewer di bakit. Kanta na deta ni Danilo Palabay. Agor ka tabirukin ta. Tanay, adapay ti talong oras, ay minutos. Sakbay nga pumatalastas. Dati ka rod, sonata ni Danilo Palabay. Nagpasyarak itibigan, balasang inak na sara. Indatong kuday to'y ayat, inwadag nakdinak kayat, kinindayak kay kitmayat. Nagpasyarak itimalen, bakit metantay umayen? Sinaludsod ko tinagan na, ayat-ayat timbaga na, ket ko na nagasawa ta. Ngem uray no kasta, asawa ek ida aduang. Paraan anak jay ubing, para aw-awir jay papakat, ilaan ket no penget da. Siga man ta style Danilo Palabay. Uray na po daw, jay na po daw, nunakim na't alawang. Kaarig ng tay tunggal taw, alumlum net atong tumpaw, asiksik na wentisi siyang. Uray nang isip tay nang isip, nugaraw na't nagparaksin. Kaarig na't alutiin, sumitsit-sit sumirsirik, nutok maang agkulagtin. Uray na pugot tay na pugot, maramit na tay na urnos. Kaarig na tay balitok, when no perlas anabato, apagraywan day ti puso. Kasta asawa ek ida adwa, paraan anak jay ubing, para aw-awir jay bakbaket, tila ang ket no penget da. Nyem uray no kasta, didak kumakagurgura. Atay kan adda palad na, adda kan bugbugawan na, sekna na latay sekna na. Okay, iti oras, apo ka aruba 4:02. Iti Alda, wag subli kami with more songs, more surprises right after break. Adda kami Manen dito 104.9 XFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors. Ms. Larina Flores of Quebec, Canada. Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador. Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal. And Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii. Miss Charity Lianes of Porterville, California. Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok, and Miss Lori Baldoria of USA. CJ of Baguio. Pacific Star International Employment Agency, para kadagiti kayat na agubra sa Jebalasyo Taaw, kas kuma Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, ken Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at
Alicia Isabella Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabella, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabella Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City Isabella, in front of Northeastern College. With POEA license 234-LB-110518-R. We don't collect fees. Beware of illegal recruiters. Pacific Star International Employment Agency. Special thanks to Rainier's Private Resort located at Purok 3 San Sebastian, Ramon Isabela, in front of San Sebastian Integrated School. Come and enjoy the following amenities: private pool with big cabana, KTV room, wash area, grill area, air-conditioned kubo, and the whole villa. Rainier's Private Resort, and for inquiries and reservations, please call 0955-573-9706 or visit their Facebook page. Rainier's Private Resort. Adda kami Manen dito 104.9 XFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors: Ms. Larina Flores of Quebec, Canada, Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador, Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal, and Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii, Miss Charity Lianes of Porterville, California, Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok, and Miss Lorely Baldoria of USA, CJ of Baguio, Pacific Star International Employment Agency, para kadagiti kayat na agubra sa Jebalasio Taaw, kas kuma Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, ken Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabella Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabella, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabella Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City Isabella, in front of Northeastern College. With POEA license 234-LB-110518-R. We don't collect fees. Beware of illegal recruiters. Pacific Star International Employment Agency. Special thanks to Rainier's Private Resort located at Purok 3 San Sebastian, Ramon Isabela, in front of San Sebastian Integrated School. Come and enjoy the following amenities: private pool with big cabana, KTV room, wash area, grill area, air-conditioned kubo, and the whole villa. Rainier's Private Resort, and for inquiries and reservations, please call 0955-573-9706 or visit their Facebook page. Rainier's Private Resort. Adda kami Manen dito 104.9 XFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors: Ms. Larina Flores of Quebec, Canada, Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador, Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal, and Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii, Miss Charity Lianes of Porterville, California, Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok, and Miss Lorely Baldoria of USA, CJ of Baguio, Pacific Star International Employment Agency, para kadagiti kayat na agubra sa Jebalasio Taaw, kas kuma Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, ken Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabella Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabella, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabella Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City Isabella, in front of Northeastern College. With POEA license 234-LB-110518-R. We don't collect fees. Beware of illegal recruiters. Pacific Star International Employment Agency.
Special thanks to Rainier's Private Resort located at Purok 3 San Sebastian, Ramon Isabela, in front of San Sebastian Integrated School. Come and enjoy the following amenities: private pool with big cabana, KTV room, wash area, grill area, air-conditioned kubo, and the whole villa. Rainier's Private Resort, and for inquiries and reservations, please call 0955-573-9706 or visit their Facebook page. Rainier's Private Resort. Adda kami Manen dito 104.9 XFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors: Ms. Larina Flores of Quebec, Canada, Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador, Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal, and Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii, Miss Charity Lianes of Porterville, California, Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok, and Miss Lori Baldoria of USA, CJ of Baguio, Pacific Star International Employment Agency, para kadagiti kayat na agubra sa Jebel Lazio Taaw, kas kuma Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, ken Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabella Branch, 2nd floor, room 2. Okay, we're back and still with you, Katropang June with Katropang JM. Dagiti 4 dekado apo nga may mangkan kansyon mga harana kada kayo. Dito lang apo numero 1 nga programa. Adda kami Manen dito 104.9 XFM Santiago City. Exciting nga talaga ti paspasamak na nag message apo. Dito ay ingutan tayo nga principal iti senior high school. It is St. Mary's University. Kung ano dito ay naimbag nga mali, Kuya Idol, pare June, ken Kabsat JM. Request ko man atay inkaman para kadagiti aming students, ken faculty and staff iti SMU Senior High School. Agyamanak mga idol. Thank you so much, Sir Melencio Bernardino Jr. Talaga amat nga. Nawaya siguro sunod ata, awan unay iti trabaho na. Yan, ngem, po makikita iti principal iti public schools talaga mat nga awan sardeng da nga agob obra paperwork sa kasta unay ken na pwede kayo makita travel dito seminar orientation matatag na mo nagrigat iti wan no siya ngarti makikita kada kiti imbag ko nam ta nalapsat dalatang kikitaan kasi ako makini kumare inosensya ni kada ni sino pwede kayo principal nga kanayin nga makikita di jay masabsabat tayo Sir Ermi yan ay ni Herme talaga madigpaabak data oreno kaririing na pailang planchado ti rupa na daytan hindi ka lang mangarot ka di irigasyon di ka mo na sinusod sa daan na irigasyon ti San Antonio. Okay, good afternoon kada kayo amin na po nga dita DepEd Ramon SDO ni Ma'am Mary Julie sino ba DJ nga nga mamutan ni Sir Tirso ayan ano na ka na Barbarong District Supervisor DJ Ramon ni Sir nga no di Facebook Anthony ayan Anthony yan pero no DJ awagam iti letter Antonio. Okay, karot pat ganda ti kalikagom ni Sir nga Melencio nga sonata entitled Inkaman nga may paay kadagiti estudyantes and faculties iti St. Mary's University Senior High School Department. Kasunong yung mga estudyante ti ISU. Natumpalan ti arapa puwa mga asawa iti kapkap ne kag analapsat aru marampa ulan dis nga bukog ramramay na akiman kandila lupuan ng namsek nagmaris rapan no sipit na labaga sumungad ti altar ay nagsuwerte akun kunada bisang titrahe na butaw ti bukog na ay nakalaklap pa na
Kastala itibiyag makatawan nga agdandan na ay nagsaksilat katakas tuy nagtimandar na. Ingkaman mangisa ang kalpasan nga ingkaman pay agsagat di paraangan ingkaman ingkaman kalanga ingkaman ingkaman kalanga ingkaman pay aglabagat kalpasan nga ingkakirkiran kusina ken silekta ingkaman kalanga ingkaman ay naglaing kaman. Natungpalan diyara pa ako ang mga asawa. Angay sa balimet kanti turong jak ninam nama. Barbaring mamaliw anos kang tungoy pa ay kulat ka. Tawin mang naglabas isulat at manmandar na. Ingkaman mangisa ang kalpasan nga ingkaman pay agsagat di paraangan ingkaman ingkaman kalanga ingkaman ingkaman kalanga ingkaman pay ang labagat kalpasan nga ingkakirkiran kusina ken silekta ingkaman kalanga ingkaman ay naglaing kaman. Pintas nga asawa gapukin ni ayat ay takdera kung iti pamilya. Inakman mangisa ang kalpasan nga inakman pay agsagat di paraangan inakman aklanga inakman pay ang labaket kalpasan nga inakirkiran kusina ken silekta inakman aklanga inakman ay naglaing akman. Okay, that's it. The music of the four decado apo. Okay, yung maala, iti original file na. Ang mga file actually, original sa siyempre, dapat dati Spotify mo, iTunes. Tap na may stream mo apo, dagitay kantami. Ado apo, iti albums mi dito Spotify. Spotify. Ano, dumakil mo ba si Tiganan Shami? Please be one of our listeners. Dito, music stores, yan. You don't have to pay for ngamin katangam data DJ iTunes is $9. May isang album. Yeah, something like that. 50 or 49 no may isang album. No may isang kanta $9. $9. Ngim no ito Spotify. Nangina. But it will be your file. At saka in a very good lossless quality kunada. Nagiging dito mga Amerikano DJ dita sa bading bansa, they prefer to buy kasi DJ agda-download dati ko to give support to the artists. Ngarod ni Pearl Mix Vlog watching ko na naman. Nanti perlita ta. Okay. How is Hong Kong the giant kat? Ay Rajayan. When after how many delayed flight because of the typhoon? Ay one. Nakasublin. Pasyandora, of course. Hello, FDD ko na ni ading Ella. Pasyadora ko na. Anapay, awan de Jay bukel. Mga raw. Okay. Ayan. Hello, katropa, Sir John. Ay, nabasa kayo matay tayo. Philippine Geography ka, no? Ayan, bagla salaan may nagiti katropa nga gaw food ito ay California. Po mayata, California, Santiago City. No J Chage damo ti Saudi Arabia. Di ba? Saudi Arabia.
Okay. California East. Adi dama lang ti California West. Agad out. Madama nga agpas kan jay kasaran. Ayan. Okay. May kamanggarot mangiyumay ti kwattoy. Igado. Igado. Ano sinamit ko na. Sinamit igado. Okay, Philippine Geography. And of Geography, course, Philippine. congratulations can they Sir Yulo. Wala dyan ang abak ti gold. Medal. Okay. Agor ka nag-message. Agiyama na ka idol pare makaparay awa talaga nagitikan tayo isuding dinggik iji office ko habang agubrano ko. Oh, makapaawan stress. Oy, mayata. Baamta agsuratak iti sunata may panggap iti maestro. Yan. Padasak ulit ngamin aduuna iti trabaho iso nga wala may samira iti ko surat ti kanta. Yan ni Kuya Joseph ni Adam lang dito ay kabatuan California. California kabatuan. California. Philippine Geography apihan ko manin masarakanin balong. Yinti ko native. Native. Okay. Native amanok. Native amanok. Okay nga ron. Adito yan apo. Dito iso natin ng paluan. Philippine Geographo. Kapag na nga eh. Philippines has a great history according to our geography. Manila is the capital city, starting point from the other country. Metro Manila, Quezon City, Caloocan, Pasay, Makati, Marikina, Pasig, Zapote, Malabon, Las Piñas, Parañaque, and from the north, Batanes, Apari, Ilocos Sur, Ilocos Norte, Isabela, Cagayan Valley, Mountain Province, La Union, Baguio City, Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, Tarlac, Pangasinan, Pampanga, Zambales, Bataan, Abra, Bulacan, Cavite, Batangas, Laguna. Now let's go to the southern Luzon, Camarines Norte, Quezon, Albay, Camarines Sur, Catanduanes, Masbate, Sorsogon. And we add 3 islands more, Mindoro, Marinduque, Romblon. Then down to Visayan Shore, famous of its sugar, coconut and corn. Cebu, Mactan, Mandawi, Bohol, Samar, Leyte, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, Palawan, Negros, Bacolod, Siquijordo, Magadi. Now let's go to the land of promise, the land of Mindanao, Bukidnon, Zamboanga, Misamis, Mambahaw, Butuan, Agusan, Surigao, Cagayan de Oro, Iligan, Osamis, and the 3 provinces of Davao, Davao, Sol Oriental del Norte, Cotabato, Lanao, Solo, Tawi-Tawi. Philippines has a great history. Manila is the capital city. All tourists are invited to see. According to our geography, Philippines is a beautiful country. O talong nga disupay ket deta nga east, west, ken sentro kano deta California. Gumatang ka ti agas ni Adda, reseta nga rod. Okay, ano ba balong? Ayan, umutan. Sa din ni Philippine Geography ni Jesse Ramos. Okay nga rod. Ditangay. Akan ko makita una eh. Ayan, request da pa ISU Tiage. Sila pang ka. ISU Tiage. Okay, of course. Aglepas na tangal daw? Aglepas Nubigat. dan? Nubigat. Oh.
Ay, no Friday pa. Okay, ito no Friday pa kano, te panaglipas ti panag-OJT da. Yeah, okay. Kusilapan ka kasi ko sir. Ito yan na po. Sino ti ko silapan niya ho? Ni maestro yaw. Ito yung staff iti XFM. Di ko sila. Nagrigat ko na dagiti paparamid. Ko silapan nyo ni Sir Giraw, lakayaw, sige. Ngayon, I'm sure na-enjoy data. Siyempre, dito istasyon ka talagang handang kabebayan nga. Pumanaw dagito bingawan masusuro na. One. Kanay ko nga mangmangag. Ito po ang katropang intern. Kung kuna na dita. Pasunod na ti report. Dadang Adda. Okay, nga rin para kada ko yung estudyante ti Isabela State University. Whatever campus. Main campus. Nabiyagak nga awan ka ngem kinagpay suwanan na mail-iliwak laklaken ka pareng tu kapakalak tu nga aramiden nga
Mabiyagak nga awan ka. Okay, iti orasen apo ka aruba ket alas 2:27. Apo dan tanita manen nga kuan aglas setan. Apo talaga nga nagpartag iti oras ket kunan nga rod ni Elizabeth Zimmerman. Okay. Sir June and Sir JM na awan di bugel-bugel ket para man nga rod maulawak sa Mildred. Thanks a lot mga idol kunana. Ay ka matungpal. Dadati kakli kaguma mga manggan. Ating aroden, iti sunatan na for one. Maulawak treadmill. Majulawak. Okay. Maulawak. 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 Yo! Mildred. Okay, aron. Sibantay kapintasan, tanaglabasit day tarupam. Kiday mo, anaahitan, sinukat ang pinaugedam. Buok mo anakulayan, pintas nga aglaplapusanan. Di dakas nahan nga nilakay mo, di kay sagsaganaan. Aanet nga tay makibibiyang, no isuti pagragsakam. Uray pa'y amin ken kaket na yunam, sa ulikod pa ekstensyonam. Pangit kumaisarding mo kuman, talakay mo alipliputam. Taisuti ng aglun kaniyam, idi bardang isin kapailang. Ay maulawak sa Mildred. Jakmeten mataro sa tiktik na mo analimet Mildred. Unak no tay kadenden ng asawa tingka ipatpatek. Ada lang rutken kandi kapayla marmar na. Ay maulawak sa Mildred. Jakmeten mataro sa tiktik na mo analimet Mildred. Unak no tay kadenden ng asawa tingka ipatpatek. Adalang rutken kandi kapayla marmar na. Sikantay kabak nangan tila adat pagpalpala ilangan. 24 oras ka nga online, puro selfie kargan at timeline. Kasanong at tamay tay pamilyam, dimpay pulos na mapagserbiyan. Kasta lang ruden ni di ubram, balang kantis kanto bailang. Manang buwan tapay oras mo, at anangin day tabyan mo. Maan anuno nang isip kudil mo, when no narasay takit kiday mo. Tay napatek may satlakay mo, tay nangaklon ken kat si bubuo. Papu daw day tapuso, day tat pintas ana puno. Papu daw day tapuso, day tat pintas ana puno. Agsubli kami katropa. Adda kami manen dito 104.9 XFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors. Ms. Larina Flores of Quebec, Canada. Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador. Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal. And Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii. Miss Charity Lianes of Porterville, California. Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok, and Miss Lorely Baldoria of USA. CJ of Baguio. Pacific Star International Employment Agency, para kadagiti kayat na agubra sa Jebalasio Taaw, kas kuma Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, ken Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at
Alicia Isabella Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabella, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabella Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City Isabella, in front of Northeastern College. With POEA license 234-LB-110518-R. We don't collect fees. Beware of illegal recruiters. Pacific Star International Employment Agency. Special thanks to Rainier's Private Resort located at Purok 3 San Sebastian, Ramon Isabela, in front of San Sebastian Integrated School. Come and enjoy the following amenities: private pool with big cabana, KTV room, wash area, grill area, air-conditioned kubo, and the whole villa. Rainier's Private Resort, and for inquiries and reservations, please call 0955-573-9706 or visit their Facebook page. Rainier's Private Resort. Adda kami Manen dito 104.9 XFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors: Ms. Larina Flores of Quebec, Canada, Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador, Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal, and Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii, Miss Charity Lianes of Porterville, California, Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok, and Miss Lori Baldoria of USA, CJ of Baguio, Pacific Star International Employment Agency, para kadagiti kayat na agubra sa Jebalasio Taaw, kas kuma Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, ken Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabella Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabella, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabella Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City Isabella, in front of Northeastern College. With POEA license 234-LB-110518-R. We don't collect fees. Beware of illegal recruiters. Pacific Star International Employment Agency. Special thanks to Rainier's Private Resort located at Purok 3 San Sebastian, Ramon Isabela, in front of San Sebastian Integrated School. Come and enjoy the following amenities: private pool with big cabana. Okay, we're back for the last minuto pa 16 minutes of our show, and still with you, Katropang June and Katropang JM. Ayan, kahit ko lang nga po nga pablaak, bagay tayo na dumado mga schedules. Iti Fiesta Mas, iti Ili Miabo, iti Parokya Minga San Roque. Ito na August 7, Wednesday, that is 5 p.m. Ay, awan din nakakabil ng lugar. Ito yung kabil ni Bakot. Barangay BEC General Aguinaldo Choir. Hindi na yung kabil no sa din ng lugar. Oh, sayang. Okay. Ito na next time. And nagkitito dumapay apong apang ablao mailiwak una di apo ko nga akin favorite ita kanta ni Floris Astrid Briel Basco iti San Mariano. Floris Astrid Briel Basco kuna na dita sonata nga You're My Everything. Kas di ka di. Okay, I want the lyrics ko dito You're My Everything, but I will try i-search ko. Tatlo makansyon ko tinasaya at Kapsat Alice. You're My Everything by Santa Esmeralda. You're My Everything. Katabirukak. You're My Everything. Wait lang
Okay, ito yan. Para kadagiti apo ko. La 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 la. Hindi na pakadaan. La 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 la. La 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 la. La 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 la. You're my everything. The sun that shines above you makes the bluebirds sing. The stars that twinkle way up in the sky tells me I'm in love. When I kiss your lips, I feel the rolling thunder to my fingertips. And all the while my head is in a spin. Deep within, I'm in love. You're my everything, and nothing really matters but the love you bring. You're my everything, to see you in the morning with those big brown eyes. You're my everything, forever and a day I need you close to me. You're my everything, you'll never have to worry, never fear, for I am me. You're my everything. I live upon the land and see the sky above. I swim within her ocean, sweet and warm. There's no storm, my love. You're my everything. Now nothing really matters but the love you bring. You're my everything, to see you in the morning with those big brown eyes. You're my everything, forever and a day I need you close to me. You're my everything, you never have to worry, never fear, for I am me. When I hold you tight, there's nothing that can harm you in the lonely night. I'll come to you and keep you safe and warm, yet so strong, my love. When I kiss your lips, I feel the rolling thunder to my fingertips. And all the while my head is in a spin. Deep within, I'm in love. Data ti may isang kansyang kinanta ti may isang santo. Santa Esmeralda. Santa Esmeralda. Okay, do you want to say something, bro? Oh,
Ada ka cacak mo tatay. Awan, Bakit mga kablaawan? happy blessed Sunday. Manong June and John Mark, please sing Skyline Pidian. Thank you, it's Jason and Maribel Garcia from Salinas, California, Tesla. Okay, urayak nga dito. Ako na. Good day, Karuba. Request naman ti beautiful Sunday. It's me, Norma Bermudez. Iti naladawak tatata. Nakaturugak Karuba, agyaman. Yan, iturog na kano tatay. Awad yung urayan na. Ang miti orayek. Narigat na. Dati mayat, awan ti urayan na. Okay, karot. Skyline Pigeon. As requested. Terminus. I'll try it. Ladies and gentlemen, Elton John. Turn me loose from your hands. Let me fly to distant lands, over green fields, trees and mountains, flowers and forest fountains, home along the lanes of the skyway, for this dark and lonely room projects a shadow cast in gloom. In my eyes are mirrors of the world outside, thinking now the way that the wind can turn the tide, and the shadows turn from purple into gray. For just a skyline pigeon dreaming of the open, waiting for the day where he can spread his wings and fly away again. Fly away, the skyline pigeon fly towards the dreams you left so very far behind. Fly away, skyline pigeon, fly towards the dream you left so very far behind. Just let me wake up in the morning to the smell of new morning, to laugh and cry, to live and die in the brightness of my day. I wanna hear the pealing bells of distant churches sing, but most of all, please free me from this aching metal ring, and open out this cage towards the sun. For just a skyline pigeon dreaming of the open, waiting for the day where he can spread his wings and fly away again. Fly away, skyline pigeon, fly towards the dreams you left so very far behind. Fly away, skyline pigeon, fly towards the dream you left so very far behind. Okay. Oh, Diyan mo, Pastor. Joet ata, di ba? Joet. Jowit, yeah, Jowit. Joet. Akala ko ba'y ako ang mahal mo, at ako lang
ikaw lang ang siyang mahal ko, at ikaw rin ang siyang buhay ko. At hindi rin kita maipagpapalit sa iba. Yes. At kung napansin mong ako ay nagbago, yun ay para na rin sa iyo. Buti nang makilala mo na ako nang maaga pa. O talagang ganito na ako, bago pa tong pag-ibig mo. At ayaw ko nang magtago sa aking balat kayo. Bakit kinakailangan pang itago mo ang totoong pagkatao mo? Ang nangyari tuloy ay pinagtampuhan pa kita. Oh, mahal ko, huwag ka nang magtampo sa mga pagkakamali ko. At ang nagawa ko ay pinagsisisihan ko na. Ating iwan ang nakaraan, at huwag na lang babalikan. Kung may pagkakamali man ay ating pagbigyan. Mahalaga'y narito ko, narito ka sa piling ko. At hindi na magkakawalay pa magpakailanman. Ating iwan ang nakaraan, at huwag na lang babalikan. Kung may pagkakamali man ay ating pagbigyan. Mahalaga'y narito ko, narito ka sa piling ko. At hindi na magkakawalay pa magpakailanman. Here's another piece from the Sing Sing. John Mark, take it. Saan natin yan? Kahit Ako'y iwan ng aking barkada, tanging ikaw lang ang laging matitira. Ikaw lamang ang laging aliw sa buhay ko. Pag nariyan ka'y wala ng kalungkutan ko. Kahit anong tamlay ng aking katawan, lumalakas kapag ika'y nasilayan. Ikaw lamang ang gamot sa mga sakit ko. Pag nariyan ka'y bawi ng sakit ng ulo. Tanging ikaw kahit kailan ang aking kaligayahan. Ikaw ang tangi kong yaman, ang aking tanging number one. Yan. Once again, happy birthday, Auntie Lorely. Alas 12 siguro dyan, matibay.
mo. Kahit anong bigat ng aking problema, mawawala na to pag nakasama ka. Laging ikaw lang ang nakakatulong ko kapag ang buhay ko'y laging nagugulo. Tanging ikaw kahit kailan ang aking kaligayahan. Ikaw ang tanging kong yaman, ang aking tanging number one. Ato yung orayek. Yes, ano ka gururin kabsat? Aweno anati awag ta kanya na ya. Whatever. Dito Cebu. Yan. Sunday morning, up with the dark, I think I'll take a walk in the park. Hey, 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 it's a beautiful day. I've got someone waiting for me, and when I see her, I know that she'll say, hey, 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 what a beautiful day. Hi, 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 beautiful Sunday. This is my beautiful day. When you said that you love me. Oh my, it's a beautiful day. Birds are singing here by my side. Let's take a car and go for a ride. Hey, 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 it's a beautiful day. We'll drive on and follow the sun, making Sunday go on and on. Hey, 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 it's a beautiful day. Hi, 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 beautiful Sunday. This is my beautiful day. When you said that you love me. Oh my, it's a beautiful day. Hi, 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 beautiful Sunday. This is my beautiful day. When you said that you love me. Oh my, it's a beautiful day. Okay, once again, abo, dagiti pagaya mi June Serial sa kadto John Mark Pastor, abo, and we'd like to greet once again for the last time ni manang Ate Lorelei Baldoria of blessed and fruitful birthday yan dita US, and until next week. Dito lang nga po, numero 1 ng programa. Adda kayo kayo manan. manan. Dito Dito yung 1 lang. offer. Dito yung 1 Dito lang over. 104.9 XFM sa Santiago City. City. Exciting! Yes. Manang Lorelei for you. Okay. Tiraem mo tala, tiraem. Got that. Reminisce the good old days with this piece. One day in your life, you'll remember a place, someone touching your face. You'll come back and you look around you.
when you found that you're always waiting for a love we used to share. Just call my name and I'll be remember me somehow, though you don't need me now. I will stay in your heart, and when things fall apart, you remember one day in your life when you find that you're always lonely for our love we used to share. Just call my name and I'll be there. Bye bye, everyone.